Hello everyone. Hi. Welcome to my channel. Today I'm crazy with cooking. I'm gonna make noodle soup, fish noodle soup. สวัสดีค่ะสบายดีทุกคนประเทศลาวประเทศไทยทั่วโลก Welcome to my channel. Come on, let's go cook herb noodle soup of fish. Let's go start it. Guys, welcome to my channel. Today I'm gonna show you how to cook fish soup, the herb fish. This is white fish. I don't know exactly what kind of fish is this, so this is our fillet. Now come to my ingredients. Ingredient is gonna be turmeric, finger root, หัวกระสาย turmeric is gonna be cumin. หัวกระสาย gonna be finger root, and this is the key lime leaf powder by ผงมะกรูด and lemongrass, หัวตะไคร้ galanga is the calm. Come on, let's go start it, guys. The water's already getting very hot and waiting for I have to put all this hot stuff, all this ingredient in here. Let's go do it right now. Right here, the finger with galanga right here. I'm gonna go ahead and put all of the, even the juice water, put all of this in there. I love this finger root right here. Put all of them in there. See that? Here comes turmeric. Turmeric right here. It's make soup very good for you. Okay, ผงมะกรูดขี้ลามเลย so put in there all the herb. Now this is galanga right here. I'm gonna put in the blender. Let's go in here. Galanga. Let's chop them in there. Water. Let's go in this blender. Okay, done. Okay, put all in the pot right here. Very easy cooking. Salt. Now fish going down. Cook about 20 minutes. น้ำข้าวปุ้นน้ำปลาพี่น้องเอ๋ย okay 20 minutes. This is a fermented fish ปลาแดกพี่น้องปลาแดก okay ปลาแดกปลาคอ so what I do I pick up this one piece right here ปลาแดก and this one shrimp paste. Take 1 spoon shrimp paste. Get this fish juice right here to boil shrimp paste and ปลาแดก cook this different cook for 20 minutes 10 minutes. Okay, this is after 10 minutes already. It's melting. I'm gonna filter. Taste now. Chicken broth powder, sugar, salt, lemongrass, garlic, hot boil.
ปุ้นน้ำปลา โอเคมาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำปลา แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นน้ำปลาโอเคโอเค I want you to taste ข้าวปุ้นน้ำปลา sure you get chopstick you don't want no chopstick no I can use fork so tasty แซ่บบ่ แซ่บหลายข้าวปุ้น ครับข้าวปุ้นแซ่บหลายข้าวปุ้นน้ำปลาข้าวปุ้นน้ำยา very popular in Laos right yeah มาเป็นเรื่องราว when we have it here in America thanks to Chef Sisu ขอบใจทุกที่เซฟที่สุด Top guy Chef Sisu บ่เป็นหยังมาได้ทุกคนมากินน้ำกันข้าวปุ้นน้ำยาป่าแซ่บแซ่บพี่น้องเลยมาเด้อดูนี่นะดูกันเด้อพอซิมกันเด้อมาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำกันข้าวปุ้นแซ่บแซ่บน้ำปลาแดกบ่แม่นน้ำเอาเป็นน้ำปลาพี่น้ำปลาแดก The other one usually is more red. Depend, you know, I usually had my hot pepper right here. This one Depend. with the fish, this is the best. Step control. Step control. This is better than fish. I know. Very good. Way more tasty. That's why, you know, With the remember? banana. Banana flour. And I have chicken feet. Meat, feet ball. Look pa. Mint. Ha. ปลูกเอาเองข้าวหอมแตงสูตรแตงบ่มีไรพี่น้องเลยแตงมีหลายชนิดเลยอยู่ในกายแซ่บแซ่บแท้ๆมาเด้อทุกคนเลยมากินกันนะแซ่บแซ่บพี่น้องเลยขอบคุณน้ำปลาแดกขอบคุณน้ำยาแซ่บตีนไก่รสชีสบุกปลาYou can do everything. You want to make tea, I think you can make tea. Thank you guys for watching. So I'm gonna enjoy my food and I show you how to cook and how to eat. It's so simple. Anybody love this food. It's so simple and easy and no fat, also healthy. Thank you for watching. Bye. See you.